Wielka wylewka w 4Fun TV, 2:1 prowadzę z Arturem Siódmiakiem. Siódemku, kochany, ty też morsujesz, tak? Tak, morsuję. Ty wyglądasz jak mors w sumie. No jak wiking. Słuchaj, bo jest tak, że jak się wchodzi do zimnej wody, no to facet tam wiadomo. Nie bardzo, nie? No tam zimna woda niby, to... Niby, że się kurczy, tak? No, no. No i co? Chcesz mnie zapytać, czy mi się kurczy? No, no. A coś głupi z tych pytań. To zależy od rozmiaru chyba. Bo jak ktoś ma taki mimikry, to wtedy nie może znaleźć. A ja znajduję. No reklamowałem się. Pozdrawiamy żonę Magdę. 3, 4. No to chłopie, a zamkniesz oczy czy nie? To zamknij, ale na 3 zamykaj. Raz, 2, 3. Widzisz, jak ci dałem handicap? Ja nie okłamałem cię, bo mogłem na 2 wylać. Jestem ci dosgodnie wdzięczny, Artur. Mam remis. No tak się zdarzyło. 2:2. Siódemku, ty jesteś fanem muzyki, prawda? Tak. A czy ty byś zrobił coś takiego, jak zrobili nasi piłkarze i byś puścił w szatni przed meczem albo po meczu? Przez te oczy zielone. Powiedz, czego słuchasz? Słucham Metaliki, Pantera, Faith No More, to są takie stare, fajne, dobre kapele, Megadeth. A jest polskiego rocka, natomiast Oczy Zielone nie są moim ulubionym kawałkiem. Ale oczywiście to wchodzi, wiesz, typu Weekend, zespoły takie. Wchodzi, ileśmy przetańczyli. A przetańczyliśmy kawałków, mogę powiedzieć, że wzięli nas za gejów, czy nie? A już powiedziałem. Ale możesz. Kiedyś tańczyliśmy na pewnej imprezie, tak dość dwuznacznie to mogło wyglądać. Ja w rozkroku, Deny szczurem pomiędzy z moimi nogami. No jakiś pan podszedł do nas i spytał, czy jesteśmy gejami. Tak, jak widać, wyglądamy. Ja byłem dominujący, bo wtedy byłem taki potężny nawet jak teraz, więc na pewno wzięli mnie za tego dominującego w związku. Warto dodać, że tańczyliśmy razem z Siódmym do piosenki z Dirty Dancing. To był mój pierwszy utwór na moim własnym weselu z moją żoną, więc dziękuję ci, Siódmku. Proszę, miałeś przetarcie. Miałem przetarcie. Gotowy? Gotowy. 3, 4. Jeszcze 1:30 dla Polski! No to jak? Na 3? Nie, ty mnie oszukasz. To nie na 3. Znienacka. Zadaj mi pytanie. A spróbuj jak z brody smakuje z sokiem pomidorowym. Rewelacja. No taki... drink.